shana jan ru jan shang nye sha e, nu gaw wa ri le nga, ngwi ai nsen hte shaga na, lusha ni jaw sha ai, nu nan rai ngut, ji makaw hkrum yang nu myit tsang ya, Madu Karai Wa kaw yu hpyi ya ai. Nu e, nu e, nu a chyeju hpe dum dik nngai law. Ngai kaba wa tim, nu a kasha e na shaga, shut shai ai lam yawng hpe mara raw dat kau ya ai. Laika hpaji shakut u law nye sha e, ngu na n-gun jaw ai, masha lahkam dep hkra shakut ya sai, ru yak jam jau hkam ai, nu nan rai myit, n su ai anau ni yawng hte, dinghku ding a lit mung, nu a lit nan rai. Ndai mungkan hta, nu e, nu hte bung ai kanang mung n nga sai, ngai kasha dum hkrang sai law nu, tsaw ra ai chyinghkai nu e. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, mi shada du wa sai hte rau, kashu kasha ni grai kabu ai aten ladaw mu rai nga ai. Hpa majaw nga yang, mi shada ngu ai gaw kanu nhtoi masat laban wa ang ai shata mu rai nga ai. Dai majaw, mi shada du wa jang, kasha ni gaw kanu nhtoi masat laban du wa yang, dum nta de wa na kanu ni hte pyaw pyaw wa nga ai. Kanu ni hpe sim ai, mu mu shadu jaw ai, nkau mi u akawng lai shadu jaw ai, wa baw shapyaw jaw ai, tapung sa hpyi soi nna, Happy Mother Day, kanu nhtoi masat laban rai u ga, nu tsawra ai nu, nga na ngaw, sumpum sumpam, online ntsa de tapung mara ai aten mu rai nga ai. Nkau mi gaw, dum nta de n lu du wa jang, kanu ni hpe hpung set nna chyeju dum ai, shangai shabat da ai majaw grai kabu ai, nu a kasha tai lu ai majaw grai arawng la ai nga na, kanu ni hpe ga shagawp nna grai tsawra ai lam tsun ai, ndai grai kaja ai lam rai nga ai. Dai ni kanu ngu ai gaw, anhte kashu kasha ni matu grai ahkyak ai. Ya kanu nhtoi masat laban du wa jang, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang a chyeju hpe mu n mai malap ai zawn, anhte hpe shangai shabat ai kanu a chyeju hpe mu n mai malap ai re. Kanu a chyeju gaw anhte matu grai kaba la ai. Asak naw hkrung nga kanu a chyeju hpe htang lu hkra mu, anhte shakut na grai ahkyak ai hku re. Ya dai ni, mungkan ntsa hta anum law law nga ai. Anum yawng hkra gaw kanu n tai lu ai hpe mu lu ai. Karai Kasang yaw shawng shada da ai numsha kanu aya ngu hpe lu la ai. Myen hku tsun ga yang, ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော် i, Karai Kasang a alu daw nga ai numsha မိခင် ngu ai ဘွဲ့နာမ mying shingteng hpe lu la ai. Kanu ngu ai mying gade she hkam ai i, kanu ngu ai ဘွဲ့နာမ wa grai kaba la nga ai. Dai majaw, dai ni kanu tai lu sai kanu ni mung, kashu kasha ni a matu mara shagun shara n nga hkra mungga hte hkrak kashu kasha ni hpe lam madun chye ai kanu ni tai na grai ahkyak ai. Kanu ngu ai sawngpuk gade she kaja ya Myen hku tsun ga nga yang gaw i, tinang nga ai mungdan hpe အမိနိုင်ငံ i, အမိရေမြေ nga le i, မိခင်အသင်းတော် nga le i, မိခင်ကျောင်းတော်ကြီး nga, dai hku na shakawn shagrau ai rai nga. Ya dai ni anhte Jinghpaw ni gaw, anhte a kanu mungdan, anhte a kanu mungdaw, anhte a kanu a dailup dai hpang ga, anhte a kanu nawku hpung nga na dai hku shakawn shagrau ai rai nga. Dai ni kanu ngu ai gaw grai ahkyak ai, kanu ngu ai sawngpuk mu grai madat pyu ai, nu ngu shaka kaw na pyi myit simsa ai. Dai majaw, dai ni kanu ni hpe anhte chyeju dum ga ngu na tsun mayu ai hku re. Ya Ga Shagawp laika daw kaba 31 daw kaji 30 hta, hkum shingyen tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai, nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta gade tsawm tim, gumhpraw gade lu timung, ja na dan gade hkrit hkam ai, mi tan hkawm timung, ja gade kaba mi gali hkawm timung, kashu kasha ni hpe mungga lam hte n madun jang, kashu kasha ni hpe lam shatam kau jang, Karai Kasang hte n hkawm sa ai kanu rai yang gaw, lachyum n pru ai kanu rai nga ai. Hpa akyu n rawng ai kaman lila re nga ndai Chyum laika kaw tsun ai. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num gaw, shakawn ging ai num re da, gumhpraw mi n lu timung, arawng aya mi n lu tim, ja na tan ma n lu tan tim, ja la jawp ma n lu jawp timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, kashu kasha ni hpe tsawm tsawm htap htap mungga hte lam chye madun ai num gaw shakawn ging ai num re nga. Dai ni mungkan ntsa hta gaw, kasi yu la ging ai kanu ni law law nga ai zawn, kasi n yu la mai ai kanu ni law law nga ai. Ya Chyum laika hta gaw, kasi yu la mai ai kanu ni law law nga ai zawn, nkau ni a num ni a mying gaw Chyum laika gaw n ka da ai. Rai timung, kasi yu la mai ai kanu ni law law nga ai kaw nna mu, Chyum laika hti nna kasi yu la ga ngu nna tsun mayu ai. Ya Ruhta laika gaw hti wa yu jang, Naomi hte Ruhta hkan moi a asak hkrun lam hpe mu lu ai. Naomi a kun dinghku gaw shawng daw hta grai pyaw na masa nga ai. Rai timung, hpang daw hta madu wa mu si mat ai, kasha lasha lahkawng mu si mat ai. Shaloi shi grai hkam sha na re ngu ngai shadu ai. Dai ni nanhte rai yang mung grai hkam sha na re. Kaja wa mu hkam mu hkam sha dik na re. Rai timung, madu wa hte kasha lahkawng si mat timung, shi a kanam hpe tsawra ai tsawra myit gaw n yawm ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, Naomi gaw shi a kanam hpe wang lu wang lang ahkaw ahkang jaw dan da ai, hpa bungli galaw na tim n hkum pat ai hpe mu ai. Dai ni kanam tai nga ai ni mung kamoi hpe tsawra ra ai, kamoi tai nga ai ni mung kanam hpe grai chye tsawra ra ai. Ya Naomi gaw kanam hpe grai tsawra nna, kanam a myit ra hpe hkawm na hku ahkang jaw ai. Ya kamoi gumgai wa jang, kamoi hpe mu, Ruhta bau ai, ngu hpe mu lu ai. Madung gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw rai nga ai. Dai ni kun dinghku langai mi hta mu, kamoi hte kanam atsawm agawm chye kanawn sha na grai ahkyak ai. Kanam hte kamoi n chye kanawn sha jang, kun dinghku n pyaw ai, ra ni grai nga yak ai. Kamoi mu kanam hpe matsa, kanam mu kamoi hpe ga htan, shada da abyi hkat, na gang hkat, kara gang hkat ai jang, lapran kaw la kasha ni grai nga yak ai, dinghku la la ni grai nga yak ai. Rai timung, kamoi hte kanam grai hkaw na grai tsawra hkat jang, anhte la ni grai pyaw ai, shaman ai chyeju mu hkam la ai. Kanam ngu ai mung tinang a kasha sha rai nga ai, masha ni a kasha, tinang kasha hpe tsawra nna, tinang a nta hta wa nga na, kanu aya tai ya, dai majaw tinang kasha sha rai nga ai. Tinang a kamoi mung, tinang kanu sha rai nga ai. Dai majaw dai ni, kanu nhtoi masat laban du wa yang, kanam tai nga ai ni mung, kamoi ni hpe chyeju dum ga law, chyeju dum kumhpa shagrau ga. La kasha ni mung, tinang a madu jan hpe lu tawn da ya ai, kaning jan ni hpe chyeju dum ga, kumhpaw kumhpa shadu hkat ga, ndai gaw, shada manu shadan hkat ai lam, shada da hkungga lara hkat ai lam, shada da shaman chyeju ginlen hkat ai lam re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dinghku tai sa wa ga, Karai Kasang hte matut mahkai ai kun dinghku tai sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kanu aya rai sai re ai majaw gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga nga ai hte maren kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga ga. Tinang a shawng lam hta kashu kasha ni hkawm sa wa yang, lam n shut na matu, kanu ni gaw shagan langai zawn nna lam madun dat ra ai. Kasha ni a matu mara shagun shara n nga hkra asak hkrung ga. Tinang kasha ni a prat hta she matsing hkra, a matsing nga hkra, tinang kanu ni nan kasha ni a ntsa kaja ya ga, ngu nna tsun mayu ai hku re. Ya anhte Timohti laika kaw hti wa yu jang, Timohti gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai shabrang kasha rai nga ai. Hpa majaw dai ram myit su a ta, ngu nna yu wa jang, shi a kanu hte kawoi dwi gaw Timohti hpe grai tsawra ai hte Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin shaga ai ngu hpe mu lu ai. Timohti a kawa gaw Grik masha re, Karai Kasang hpe n chye, rai timung, kawoi dwi hte kanu gaw Karai Kasang a mungga hte shi a kasha, shi a kashu, Timohti lam n dam hkra mungga hte lam matsun madun ai majaw, kasa Pawlu kam ram ai Karai Kasang a amu gun hpai ai hpung up sara byin wa ai. Ya hpung up sara byin jang, shi a kawoi dwi hte kanu mung grai kabu ai, shan nu lahkawng atsawm agawm mungga hte sharin dat ai akyu gaw hpung up sara kanu, hpung up sara kawoi dwi tai wa ai. Dai majaw dai ni, tsawra ai nu num ni e, tinang a kashu kasha ni hpe Timohti a kanu hte kawoi dwi zawn, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang kasha ni lam n dam hkra sharin shaga ga. Rai yang, anhte gaw hpung up a kanu ni, hpung up a kawa ni, tsi sara wun, tsi du ni a kanu kawa ni, gumsan magam a kanu kawa ni tai wa na re. Sharin shaga ai mungga hte lam madun ai gaw n sum ai, mungkan sutgan garan ya ai hta Karai Kasang a hkrung ai mungga matsun madun ai gaw, grai kaja lam rai nga ai. Ya Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 15 kaw, wa hti yu jang gaw, Hkanan shayi sha asak hkrun lam hpe mu lu ai. Ya ndai Hkanan shayi sha a asak hkrun lam hpe yu jang, shi kaw ai shayi sha numsha langai nga ai. Dai wa she nat shung shung nna, nat jawn jawn nna, grai jam jau ai hpe mu jang, kanu n nga lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hte hkrum jang, ya Hkanan numsha gaw, Dawi a kasha e, Madu e, ngai hpe matsan dum rit law, nye a shayi sha nat ai zingri nna grai nga yak nga ai, nga na jahtau nga ai. Ya ndai Hkanan numsha jahtau timung, Madu Yesu Hkristu gaw zim sha nga, Hkanan numsha mung shi a kasha mai mayu jang gaw, matut na jahtau jahtau rai jang, Madu Yesu Hkristu shi htan ai gaw, hpa baw tsun a ta? Israela nta na dam mat wa ai sagu ni a matu sha ngai hpe shangun dat ai, dai ni a matu sha ngai sa ai nga. Tsun mayu, daba amyu ta ni a matu, laga ni a matu n re. Dai numsha gaw matut na sit sa nna, Madu Yesu Hkristu a lagaw nhpang e, tingnyam nawku let ngai hpe naw hkrum la rit law, ngai hpe naw matsan dum la rit law nga. Kasha ni a sha hpa hpe la nhtawm, gwi ni hpe jaw kau na gaw, n sut nga ai, ngu nna Yesu htan jang, numsha mu rai nga ai law, Madu e, gwi ni gaw tinang a madu a shagu hta na hkrat ai ayun ayaw angaw angam pyi sha mai n re ni, nga tsun jang, Yesu Hkristu grai mau mat ai. Numsha e, na a makam masham gaw grai kaba nga lit dai. Madu Yesu Hkristu grai mau mat ai hku rai nga i, nta na gwi wa pyi gaw nta madu a jahkrat tawn da ai nra ni, ahkyep ni, angaw angam pyi mai sha n rai nga ni nga jang, Madu Yesu Hkristu grai mau mat ai. Shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, Numsha e, na a kam masham ai gaw kaba dik nga ndai, nga. Shaloi shi a kasha hpe e shamai shatsai ya, shaman e chyeju lu la ai. Dai ni Hkanan numsha hpe yu la ga. Shi a kasha machyi makaw hkrum jang, Karai Kasang hte matut mahkai na kasha hpe tsawra ai lam sakse madun na shamai la ai. Dai ni kanu kawa tai nga ai ni mu, tinang kashaw kasha ni machyi yang, Karai Kasang hte matut mahkai na shamai la ra ai. Kashu kasha ni a shawng lam tsawm htap yu jang, kanu tai nga ai ni nan, tinang a kasha ni hpe mungga hte lam madun na asak jahkrung dat ya ra ai, shawng lam de jahkawm dat ya ra ai. Ndai gaw kashu kasha ni hpe tsawra ai lam kanu kaja rai nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni kanu ngu ai gaw, hpa hte mu manu dawdan n lu ai Karai Kasang jaw ai kumhpaw kumhpa rai nga. Dai majaw, tinang kanu kawa ni gaw tinang hpe gade tsawra na bau maka wa chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, kanu nhtoi masat laban du jang, kawa nhtoi masat laban du jang, chyeju n dum ai n nga ai sha, chyeju alu sha dum nna kanu kawa hpe tsawra ai lam, kanu kawa ni myit dik hkra, dai ni anhte tawn da ga ngu nna, dai ni kanu nhtoi masat laban hte seng ai mungga hpe, ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Mungkan ting na kanu ni ngwipyaw hkam kaja nna, Karai Kasang kaw na wunli wungau hkam la lu u ga law, ngu nna, Karai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.